Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh zuqc stroke, butv baengc mbai, janx ngaengc, maiv haih zoux gong, se yietc dingc oix zuqc mangc nzengc norm clip. Naaiv diuh se cien zin mbaax. Cien zin mbaax, janx kaeqv nzaangc se hnangv nor deix fiev, yie lorz bun meih mbuo mangc yietc zungv hnangv nor. Naaiv diuh se sien zin tengx, dây đau xương hmei mau. Sien zin tengx se janx kaeqv waac hnangv mbuo mienh nor se heuc zoux hmei mau. Ninh nyei nzaangc hnangv nor deix, caux zengv ninh nyei normh naaiv yie lorz bun meih mbuo yietc zungv mangc yiem naaiv janx kaeqv nyei deic-bung ninh mbuo hnangv nor deix nongc, mbuo yietc zungv mangc. Naaiv diuh se hongh duqv zongh, hoc ndoqv zorqv, hongh ndoqv zorqv, ba'janx hlapv siqv. Hoc duqv zongh mbuo Iu-Mienh se heuc zoux ba'janx hlapv siqv, ninh nyei a'leiz se hnangv nor deix. Ih hnoi naaiv yie ziux taux dongh naaiv deix buo diuh ndie daaih bun meih mbuo yietc zungv liemh nzoih mangc. Mbuo mienh muoz haaix dauh zuqc stroke, butv baengc mbai, janx waaic maiv haih zoux gong, ninh ngaengc se mbuo yietc zungv mangc taux dongh norm clip, mangc taux deix buo diuh ndie. Naaiv sou yietc zungv, ndie-sai nyei sou ninh zungv fiev taux dongh naaiv deix buo diuh ndie ninh tengx duqv mbuo heuc doic se butv baengc mbai nyei buonc mienh nor se mbuo oix zuqc lorz taux deix buo diuh. Cuotv liuz nor se oix zuqc maaih i ziex diuh nor, baac se deix buo diuh nor se ninh longx jiex. Mbuo maiv haaix zanc daaih dangx duqv deix buo diuh ndie. Cuotv liuz deix buo diuh nongc jienv nziex naaiv, meih mbuo se aengx lorz duqv taux wuov diuh dongh nyeic saeng hmei, wuov diuh hmei mbeih caux nzimc zueiz lorz haaix, dongh naaic buoqv naaic zungv longx nyei. Mv baac se longx jiex se zuqc maaih deix buo diuh. Aengx gorngv taux mbuo fungc deix nor nongc nyei gauh nor se hiongh haic hnangv. Naaiv yietc zungv meih mbuo yietc nyungc yietc nyau, meih mbuo dorh daaih gapv zengv buov wuom daaih hopv. Meih mbuo zorqv yie gorngv naaiv deix ndie naaiv, yietc nyungc yietc nyau an zeiv caeng nzaaux nzengc liuz, an zeiv 1 litv bienx wuom buov yiem 20 taux 30 buon zong liuz dorh daaih hopv. Meih mbuo zorqv an zeiv wuom jorm ndongh, mbuo oix hopv haaix zanc zungv jorm nyei nor se meih mbuo hopv liuz yietc camv nor se tengx duqv meih mbuo aqv. Yie se Aa Son, meih mbuo maaih haaix joux waac oix zuqc naaic taux gunv heuc yie, yie hiuv duqv nor yie aengx mbuox meih mbuo. Laengz zingh camv. Buatc yie zoux naaiv deix gong gauv daaih nongc duqv zuqc nyei nor meih mbuo duqv korv-fiqv tengx yie chia sẻ, tengx yie share buoqv video bun mienh muoz yietc zungv mangc. Laengz zingh.